a lot of us, especially some of you included, your parents are Chinese, who immigrated here from Burma. And how some of your parents may still celebrate this. Okay. How many of your parents celebrate this? Raise your hand. No one? Okay. So that's good. So some of your parents celebrate this still. So my wife relatives, some of them still celebrate this. Okay. But there is a problem with that. From the Buddhist standpoint, it could be good, it could be bad. If you don't know what you're doing, it could be really, really bad for you. Okay. So here you see that in Burmese, I call it the Yuti, the same shit. Meaning when Chinese die, they become hungry ghosts. Okay. Why are there many hungry ghosts in China? So do you want to think why Chinese become hungry ghosts when they die? Miranda, you want to think? Why do you think the Chinese will become hungry ghosts when they die? Probably because like when they're about to die, they're still attached to all the things they have, or like they want a certain thing before they die, or very good. They're greedy before they die because they're dying. Very good. But what are they thinking at that moment before they die? Yes, Sarah. I think they're thinking about when they die, they are thinking about what the families will do for them after like they die. And very like, good. Perfect. Yes. So because it is in their blood, it is in their culture, right? So what happened is that when their parents, their grandpa, grandma die, right? They saw that kind of ceremony. And every year they go to the cemetery and cleanse the tomb and pray and food, right? Now, when their parents died, they did the same thing. Now, when they're going to die, what are they going to think about? They're going to think about the same way, right? Just like in the Mulan movie, right? It's fun. When I die, they're going to put my body next to my wife in the grave that I already bought. Every year, they're going to come to me, claim my grave, and they're going to offer food to me and my ancestor. I'll meet my wife, my father, my mother, my family, my uncle. That will be a lot of fun. So there is a very high chance that the Chinese, if they die with that kind of mindset, they will become hungry ghosts. Okay, so yes, the culture is beautiful, but it is dangerous from the Buddhist standpoint if you don't know how to keep your mindset. So it is okay to continue the culture because that's the culture. That's not related to Buddhism, right? That's the culture that you carried over from your ancestor, from your mother, father, from your grandparents. It is a beautiful culture, but it is a dangerous culture from Buddhist standpoint. So you need to be very careful of how you carry the parents' culture. ဟုတ်လားကျွန်တော်တို့ဗမာတွေတော်တော်များများဒီအမေရိကရောက်လာတဲ့ဗမာတွေတော်တော်များများတရုတ်မျိုးနွယ်ဝင်ဗမာတွေဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဗမာနိုင်ငံကတရုတ်တွေကိုရောက်လာတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတရုတ်တွေတစ်စီဖြစ်ဆိုတာကကျွန်တော်ရေးထားတဲ့စကားပါဘယ်သူမှရေးထားတာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်ဒါကလည်းရေးဝန်ကြီးကျွန်တော်ရေးတယ်လို့ကျွန်တော်ဝန်ခံပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တရုတ်တွေတော်တော်များများဒီသူတို့ငယ်လေးတွေပေါ့နော်တနေ့တစ်ခါတင်ញိုင်းသွားကြတော့တယ်ဆိုရင်ကြောက်စရာမဟုတ်ပျော်စရာကြီးလိုမျိုးသွားတယ်ပေါ့နော်တင်ញိုင်းသွားကြတော့ကြတယ်အရင်လည်းချစ်ဖို့ကောင်းတဲ့ယဉ်ကျေးမှုတွေပါနောက်ကိုယ့်ရဲ့တေဆုံးပြီးသွားတဲ့မိဘတွေဆွေမျိုးတွေအဖိုးတွေဖွားတွေသွားပြီးတော့ကြောတယ်အုတ်ကူရှင်းတယ်စားတောက်ကောင်းတယ်ဝက်စားလာလေးတွေဝက်တယ်စားတောက်ကောင်းတွေကျွေးကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာဖြစ်နိုင်တယ်လဲဆိုတော့တေကန်နီးမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကအုတ်ကူဝယ်ထားတယ်မြေနေရာလည်းဝယ်ထားတယ်ဆိုတော့ကိုကโอเคငါအတွက်မြေနေရာရှိပြီးသားငါယောက်ျားအဲ့မှာရှိတယ်ငါမိမအဲ့မှာရှိတယ်ငါဖေရှိတယ်ငါအမေရှိတယ်ငါတို့နဲ့တွေ့ရမယ်ဆိုရက်အဲ့ဒီ mindset နဲ့တည်သွားတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဗုဒ္ဓဘာသာအမြင်အရ
ကျွန်တော်တို့သေကန်ဒီမှာဖြစ်တဲ့မရဏတနာဇောမှာအဲ့ဒီစိတ်တွေဝင်သွားရင်အဲ့ဒီမှာတရေသွားဖြစ်ပစေသွားဖြိုချန်စာအများများပါတယ်အဲ့အတွက်ပြောတာပါအဲ့တော့ဒါကိုဘာကြောင့်ဒီလိုပြောလဲဆိုရဲဟာကိုကျွန်တော်တို့ဒီဟိုမြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့တဲ့ပေတဝတ္ထုဆိုတာရှိပါတယ်ဒီတရေတွေတစေတွေအကြောင်းကိုမြတ်စွာဘုရားနဲ့ယဟန္တာတွေရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရှင်မောက္ကလန်တို့ဟောခဲ့တဲ့ပုံမြင်တွေကိုစုထားပြီးတော့ရေးထားတာပေတဝတ္ထုဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ပေတဝတ္ထုကပုံမြင်လေးတစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့discuss လုပ်ပြီးတော့ဆွေးနွေးပါမယ် so now I'm going to support what I just mentioned about why the Chinese could become hungry ghosts after they die based on this preaching and teachings of Buddha. Okay, so your parents can read with you in Burmese here, or there are English books here that you can buy online, or you can borrow that from me. I have those. So the stories of ghost from Petawatu, a story of heavenly mansion from Vimana Watu. Okay, so we're going to read a story from here and give you idea about why we could become hungry ghosts if we are thinking of something or remembering the clan and the tomb and our ancestor like Chinese do. So before we read that story, I want to discuss a little deep in here, okay? So when we die, there's a mind process called VT process, okay? So how many of you are interested in computer programming and coding? Raise your hand. Any one of you? No? Sarah, Miranda, Josh, Catherine? Okay, no? So if you are interested in computer coding and programming, our mind process is like a computer programming, okay? So this is one mind process, okay? One consciousness mind process from 1 to 17 here, okay? So this process, when we died, okay? This place here in our mind process called Javana. If you're thinking about your ancestors, if you're thinking about your dead ones, there's a good chance that you're going to go there. Hello. All right, ကျွန်တော်တို့ကတေကန်ဒီမှာမရဏတနာဝိထိဇောဆိုတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဇောကြတဲ့အချိန်မှာဒီတိုင်းတော့မဟုတ်ဘူးเนาะဒီမရဏတနာဝိထိဇောကြတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဇောစိတ်တီခုနကိုယ့်ရဲ့တင်ငိုင်းကုန်းကိုသွားဆွဲနေမယ်ကိုယ့်ရဲ့မိဘတွေသွားဆွဲနေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဇောရဲ့အရှင်ကြောင့်เนาะကိုလည်းပဲအဲ့ဒီဘဝကိုသွားဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့သိအောင်ဒီဝိထိစင်နဲ့ရှင်းပြတာပါတေချာနားလဲကျင်တဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အပိဓမ္မာမှာဝီတီဘိုင်းကိုပြန်ဖတ်ရင်ဒီဟာကိုနားလည်လာပါလိမ့်မယ် So now we're going to go to one of the story from this story of goats, the Petawatu. Okay, so anyone would like to volunteer to read the story? I'm going to pick Miranda. Miranda, could you read the story for us? A woman was born as a ghost due to previous bad actions. But the results of different good actions arose to her in the form of great luxury. However, she was very lonely, so one day she set out a very sweet fruit to lure people to come to her. A young man found the sweet fruit and went to search for the place that the fruit came from. He saw the ghost and asked her, "Young man," said, "your mansion is supported by many pillars. Countless paintings are inside. When you are in the mansion, you shine like the full moon. Your body glows like gold. You are very nice to look at. You are sitting on a beautiful couch decorated with precious jewels, but you are sitting alone. It looks like you do not have a husband. There is a lotus pond surrounding your mansion, filled with flowers and lotuses. Golden colored sand is spread
around the pond, while mud and duckweed is nowhere to be seen. Beautiful swans glide on the water all the time, singing beautiful songs. You are in a ship floating around the pond. You have thick, beautiful eyelashes, and your face is very delightful, always smiling. You are extremely beautiful, happy, and speak very pleasantly. This place is perfect. I wish that I could enjoy the heavenly pleasure here with you in this divine park, as beautiful as the Nandana Grove. Ghost said, if you want to come live with me here, collect lots of merit and always keep this place in your mind and never forget it. After death, you will be reborn here and live with me. Young man said, okay, I will do as you say. The young man performed lots of meritorious deeds. He always thought about the mansion, and after death, he was reborn there and lived with the ghost. Thank you to me. So here, Sarah, why do you think that the boy, the man, even though he did a lot of good merit, he became a ghost? Instead, he should be going to the upper realm, right? So the ghost is a lower realm, even lower than human. Why? Why did he become a ghost? Did he do anything bad? No, he didn't. But he was thinking about the mansion. So he was reborn there instead. Very good. So that's the power of our mind, right? No matter what kind of good deeds you do, but if your mindset is, oh, that's what I want, that's what I want, that's what I want, guess what you're going to get? You're going to get what you ask for, right? So because the ghost, she is so beautiful. She lives in a great mansion, right? Physically, you look at her, she is so very attractive. Look at her mansion, look at her house, so huge. A palace, even better than that. Look at the surrounding. Everything's perfect, right? So he did a lot of positive energy, good merit. But the fact that he is thinking about that ghost, instead of going up, what happened? He went down. So how would you equate that with the Chinese thinking about their ancestors to this story from Petawitu? Brenda. Is there anything wrong that Chinese are paying respect to their ancestors? Not really, right? If you pay respect to your parents, you pay respect to your grandparents, then you pay respect to your ancestor. Nothing's wrong with that. It's a beautiful culture. But what is wrong here? The mindset before you die, right? Yeah, because the man was thinking about the mansion. Yeah, Well, the man was thinking about the ghost, beautiful ghost, right? And the mansion. Now, the same thing, no matter how good of a positive energy I do, no matter how much donation I make, right? But when I die, all I'm thinking is, I'm going to go to my parents. They're in that grave in that Chinese cemetery. I already have a place there. I'll meet them. I'll have fun with them. Every year, my daughter and my son will come to me and offer me that food. Because that's my mindset before I die. Now, sure enough, I'm going to go become a ghost there. Just like this story. Okay? So, ကျွန်တော်ဒါဒီမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဒီပေတဝတ္ထုတွေကပုံမြင်တစ်ခုပါเนาะဒီပေတဝတ္ထုထဲမှာအထင်ရှားရှိပါတယ်ဟိုပြန်ရှာဖတ်လို့ရပါတယ်ရထကာရရေကန်ကြီးနာကတရေမအကြောင်းပေါ့เนาะတစီမအကြောင်းရေးထားတယ်အဲ့မှာ
သူကမြို့သမီးတယောက်ကသူကတစ်သက်လုံးဟိုဒီကောင်းတာတွေရောမကောင်းတာတွေရောလုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့ကျွန်တော်တို့လိုပဲကျွန်တော်တို့လည်းဘဝမှာကောင်းတာတွေလုပ်တာတွေရှိသလိုမကောင်းတာတွေလုပ်တာတွေရှိတယ်အဲမကောင်းတာလုပ်လို့သူကတရေဖြစ်ဟိုသူကဟိုတပတ်ဖြစ်သွားတယ်ဟိုတစေဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူကောင်းတဲ့ကံကြောင့်ဘာရတယ်လဲဆိုတော့သူကဗိမာန်ကြီးမှာတကယ်နန်းတော်လိုမျိုးဗိမာန်မှာသူကအရန်လှတဲ့တရေမှာဖြစ်သွားပြီးတော့သူကနန်းတော်ကြီးကလည်းအရန်ဟိုဒီကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့သူကအဖို့မရှိဘူးသူကအိမ်တော်ပတ်လည်းမရှိတော့သူကအရန်ပြင်းတော့တရက်မှာဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့သူကစမ်းကြောင်းလေးကနေပြီးတော့အရန်ဟိုမှုတဲ့တရက်တီးလုံးကိုချလိုက်တော့အဲ့တော့လူငယ်လေးတယောက်ကသွားတွေ့တော့အဲ့တရက်တီးကိုလိုက်ရှာရင်လည်းမြစ်စုံဒီချောင်းစုံတက်သွားတော့ဒီတရက်မရဲ့စံတော်သွားတွေ့တော့သူ့မေးတယ်ပေါ့နော်ဟာနဲ့အရန်ကိုလှတာပဲသူဘလောက်လှလဲကြည့်လေဒီမှာပြောထားအိမ်ကဘလောက်ပြီးတော့ခန်းသားတယ်သူဘလောက်လှတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြောထားသူအရန်ကိုသဘောကျသွားတာဒီတရက်မကိုသူလိုချင်သွားတာလိုချင်သွားတော့တရက်မကိုမေးတယ်ငါနဲ့နေအောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့တဲမကပြပြလိုက်တယ်အခုနေလို့မရဘူးနေကလူဖြစ်နေလို့နေတေမရမယ်ဒါပေမဲ့ဒီကိုရောက်ဖို့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ကောင်းမှုကုသိုလ်တွေလုပ်ပါဆိုတော့ဟုတ်ပြီနေပြောတဲ့အတိုင်းငါလုပ်မယ်ဆိုတော့သူကပြန်သွားပြီးတော့သူကောင်းမှုကုသိုလ်တွေအများကြီးလုပ်တယ်အကောင်းမှုကုသိုလ်တွေလုပ်ပြီးတော့တေခံဒီမှာသူကဒီတဲမအကြောင်းမစဉ်းစားနေတော့ကောင်းမှုကုသိုလ်လုပ်တော်ညာလဲသူဘာသွားဖြစ်လဲဆိုတော့တရေပဲသွားဖြစ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီဟာလေးကိုသိစေချင်တာပါเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဗမာတရုတ်တွေဟိုမိဘဆွေမျိုးတွေကိုတတိယရဆိုတာအလွန်ကိုလှပတဲ့ယဉ်ကျေးမှုလေးပါအရန်လဲခင်မြတ်နှိုးဖို့ကောင်းတဲ့ယဉ်ကျေးမှုလေးပါဒါပေမဲ့အဲ့ဒီယဉ်ကျေးမှုကိုကျွန်တော်တို့ကတေချာနာမလဲပဲနဲ့သေကန်နီးမှာဒီအုတ်ဂူတွေကိုဆွဲမယ်ကိုယ့်ရဲ့တရုတ်ရိုးရယဉ်ကျေးမှုဖြစ်တဲ့ငါသေရင်တော့ငါမိဘတွေရှိသွားမှာပဲငါတင်ရင်တော့ငါကလေးတွေကငါတင်ကြိုင်လာကြတော့မှာပဲလို့စွဲနေရင်တော့အဲ့မှာသစေးသွားဖြစ်ဖို့ chance များပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့မရဏတနာဝိထိအစဉ်လေးနဲ့ဆက်ပြီးတော့နားလည်ထားမယ်ဆိုရင်အတော်ကောင်းပါတယ်နားမလည်ခဲ့ရင်တော့တော်တော်လေးကိုအန်ရများတဲ့ယဉ်ကျေးမှုဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒါလေးတို့သိသိချင်လို့ပါကျွန်တော်တို့ကလေးတွေကိုလည်းအဲ့ဒါလေးတွေနားလည်စေချင်ပါတယ်မိဘတွေလည်းနားလည်ပြီးတော့ကိုယ်တိုင်လည်းကိုယ့်ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုကိုဆက်လုပ်လို့ရပါတယ်မီယိုဖလာကိုဆက်လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့မီယိုဖလာကိုအဲ့လိုလုပ်တဲ့အချိန်မှာကိုကစိတ်ထားမှားသွားပြီးရင်လေကိုတကယ်မလို့ချင်တဲ့အပေပုံကိုပါဇက်ကမလို့ခြင်းမှုပေမဲ့တေကန်ဒီမှာစိတ်ကအရိယာတော့ဆိုရင်အပေပုံကိုဘလောက်ပဲကုသိုလ်လို့ရောက်သွားတတ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုသိစေလိုပါတယ်All right, so that's the story of the ghost. Okay, so that I want you to apply this concept and to understand your cultural heritage and to make sure that you are taking only the positive and you're not taking the negative. And that negative is pretty bad. So just be very careful. Okay. All right. So now I want you to understand why. So before we die, there are possible 3 signs that we see. So there are 3 types of karma nimitta, okay, or just plain karma and kati nimitta. All right, so karma is if there are certain karma that already predestined you where you go. Say, for example, if you kill your parents, okay, the Garuka karma, meaning there are 5 heinous crimes that you could do, right? Miranda, do you remember what those are? That you are for sure going to go to hell. What are those? Killing your parents. Okay. Injuring the Buddha. Good. Like dividing or like dividing the Sangha? Yes, and then killing an arahat. Very good, perfect. Right. So killing your mother, killing your father, killing an arahant, and making Buddha bleed or injured, and dividing the Sangha. So that is called Guru Karma, right? So if you ever did that, doesn't matter what you're thinking about.
Even if you're thinking about your ancestor or your positive deed, it doesn't really matter. You are for sure going to go to hell. That's the Garuka karma. All right. So that's a negative thing. Or if you ever meditated deep enough to a level that you got jhana, all right, doesn't matter what you're thinking, that jhana will come back and you will definitely go to Brahman realm. Okay. And there's another type of karma called asanaka. Okay. So asanaka. So asanaka is a karma or the positive energy that you just did just before you die. So those three will guide you where you go. Okay. Now let's say you don't have this. Then what you see is the karma nimitta. Karma nimitta is you relive the moment of that positive or negative energy you ever did. Okay. That's where you are going to go. So let's say you recall, okay, I cleaned the monastery. One day monastery was really dirty, I clean it, you relive that and you see everything back. So that positive energy will lead you to a better place. Okay. Or I donated to that homeless guy. And at that time, your heart was really, really very strong. That donation to that homeless guy helped him. Now that you relive that moment, that is the karma nimitta. Now, gati nimitta is something that you will see of the place that you're going to go. Let's say if I'm going to go to hell, I will see fire from the hell. If I'm going to go to the upper realm, I'll see beautiful angels. But that is called gati nimitta. Okay. So now that's the signs that we see. You will see one of these. Okay. The chances that Garuka karma, you probably will never see that because you as Buddhists, you are never going to kill your parents, right? You're not going to make Buddha bleed. There's no Buddha during your lifetime today. You're not going to divide Sangha, hopefully, and you're not going to kill Arahant. So this Garuka karma is very, very unlikely in your life, this life, right? But there's a good chance that if you meditate deep enough, you can get jhana and you can go to Brahman realm, okay? The atanaka, okay, the karma that you do just before you die. So that is also a possibility, right? So that's one group. And the other is you reliving all the positive or negative energy that you did. One of those will come to you and you know exactly where you're going. Or you can see sign, let's say you're going to go to hell, you will see dogs, the dog hounds chasing you, things like that. So gati nimitta. So because of that, if you're also thinking atanaka, meaning or the karma nimitta, it will be like karma nimitta. Let's say you're thinking about your ancestor, you're cleaning the tomb and you've given food to your ancestor. So that you will relive that moment and you'll get, that is called karma nimitta. Okay. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒေဂန်ဤမှာမြင်နိုင်တဲ့နမိတ် 3 ပါးဆိုတာရှိတယ်ကံရှိတယ်ကာမနမိတ်ရှိတယ်ဂတိနမိတ်ရှိတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီကံမှာဘာတွေဖြစ်နိုင်တယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဂရုကံဆိုတာကကျွန်တော်တို့အားလုံးသိကြပါတယ်ငရဲကိုသေချာသွားမဲ့ကံပေါ့เนาะအဖေကိုတတ်တယ်မိကိုတတ်တယ်ယဟန္တာကိုတတ်တယ်ဖျားကိုသွေးစင်းရှင်အောင်လုပ်တယ်တန်ခါခိုင်းထွက်တယ်ဆိုရင်ငရဲသွားမှာ right ဒါပေမဲ့ကိုဒီအဲ့လိုပဲဇန်နေကျင့်ခဲ့တယ်တရားတွေကျင့်တယ်ဇန်လည်းပဲထိရောက်တယ်ဆိုရင်မြမပြည်ရောက်မယ် အာတနကံဆိုတာဒေဂန်ဤမှာကပ်ပြီးလုပ်တဲ့ကုသိုလ်ကံဖြစ်စေအကုသိုလ်ကံဖြစ်စေသူတို့ကဆုံးဖြတ်ချက်နော်အဲ့တော့ဒီဒါမရှိခဲ့ရင်ကာမနမိတ်ဆိုတာဟာကိုယ်ရင်ပြုလုပ်ခဲ့မှုတဲ့ကောင်းကံမကောင်းနိုင်ငံတွေကိုလက်ရှိဒေဂန်ဤမှာပြန်လုပ်နေရတဲ့မျိုးပြန်ပြီးတော့ခံစားရတယ်အဲ့ဒီပုံမှာမူပြီးတော့ကိုယ်ဖယ်သွားမယ်ဆိုတာကိုယ်ကြိုသိမယ်အခုပတ်ဝန်းကျင်ကတော့သိမှာမဟုတ်ဘူးเนาะတချို့လူတွေမှာတော့ကျတော့ဒီတစ်ကောနှစ်ကောမပေါ်ဘူးဆိုရင်ဂတိနမိတ်ဆိုတာပေါ်တတ်တယ်ဂတိနမိတ်ဆိုတာဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မီးတွေမြင်ရတယ်ခွေးကြီးတွေလိုက်နေတယ်ဆိုရင်ငရဲသွားမယ်အပယ်လားဖို့များတယ်အဲ့လိုမျိုးနတ်ပြည်တွေမြင်ရတယ်နတ်ဘုံနတ်တွေမြင်ရတယ်ဆိုရင်ကောင်းရာသူတွေသွားဖို့များမယ်ဒီအမေရဲ့ဝန်တွင်းမှာအဲ့လိုအနီအောင်ပိတ်ဆောင်လို့မြင်ရမယ်ဆိုရင်အမေရဲ့ဝန်တွင်းမှာလူပြန်ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဂတိနမိတ်တွေမြင်ရတယ်ဒီနမိတ် 3 မျိုးရှိတယ်နော်အဲ့တော့ခုနကဒေဂန်ဒီမှာကိုကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ဒီဥက္ကူသွားရှင်းတဲ့ဟာကိုစိတ်ကဆွဲပြီးတော့အဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့တကယ်လို့မျိုးခံစားရမယ်ဆိုရင်တရားတစ်ခုအဲ့မှာတရားသွားဖြစ်ဖို့ရှိ
ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကိုသိစေချင်တာပါ so now we're going to look at